Ik ben heel blij dat u hier bent, want we hebben u nodig. Wij doen heel veel, zoals u weet, hier op de Marinierskazerne. We zijn thuisbasis voor de kustwacht. We huizen een marinierscompagnie uit Nederland en een Arubaanse compagnie hier, Arumil. Maar bij alles wat we doen is het belangrijkste is de band met Aruba, met het land Aruba. En een van die dingen waarmee we die band bevestigen is het sociaal vormingstraject. Dat is een traject van de minister van Justitie en Sociale Zaken. En dat traject, dat ondersteunen wij hier ook op de kazerne. En dat doet de Arubaanse militie doet dat voor ons, onder leiding van major Kelly en sergeant Figueroa. Die zijn hier ook. In maart start er een nieuwe klas. En dan start binnenkort ook een vrouwenklas. De tweede vrouwenklas. En we willen uw hulp invragen bij de werving, want we hebben nog niet genoeg kandidaten. Bij deze SVT tambe ta un di mi tareanan ku tin ku zorg ku e ta kana. Loke mi ta papia, mi ta papia heel kort, pero mi ta pas'é over di bia pa mi sergeant, ku ta e hoofdinstructeur di e training unit, anto nan ta esun ku ta verzorg puur pa e training pa loke ta e kuater luna eerste fase di e militair. I nan e ta papia un tiki di kiko tur nan ta hasi, ku ta e disiplina, e samenwerking, kiko e doel ta su tras. E ta un tiki di militar, pero no full militar, pero mas tanto pa e team work, anto samen konosé otro den un manera ku nos tine hinká den otro. Promé e ta kuater luna, nan ta haya un tiki di e militaire fase. Promé tres siman nan ta keda será paden. Esei ta pur pa bou op e konfiansa den e samenwerking, ke meno pa e hobennan por konfia nan mes, konfia nan team, traha ku e hobennan ku nan ta haya den nan team. Ke men apart di esei tambe, despues di tres siman ei, e ora nan ta haya chèns pa bai kas. Esei ora nan tambe tin ku bai traha riba nan mes, e parti di ku nan ta na kas, ku nan ta bai bèk den e sosiale leving pafó. Ku nan tin ku antisipá i hasi e trainingnan ku nan a haya durante e opleiding. Ke mene ora nan tin ku bai praktik'é tambe pafó bèk den e bida sosial. Despues nan ta sigui bèk pa e parti nan ta drenta bèk paden, nan ta keda den e simannan, nan ta haya chèns pa bai kas den wikènt. Den e kuater lunanan ei den e fase di militèr nan ta haya loke ta disiplina, normen en waarden. Tur loke ta trata di respet tambe, kon pa trata hende ku respet. Ta hay diferente lesnan, diferente trainingnan ku ta forma parti di militar. Nos ta keda den mondi tambe. E nan tambe ta un otro disiplina kon e hobennan ta reageer den mondi, kiko tur nan ta traha kuné den mondi tambe, kon bo ta siña survive. Tambe nan ta haya un parti di training di ta bou preshon, ke men kiko ta traha bou preshon pa bo keda rustig ora tin preshon, pa asina bo por Hasi bo training ke ta bai trankil terwijl ku bo ta bou preshon. Mi a kaba e aña kinan novèmber, e luna kinan nos a hasi diesun aña hasiendo e trayekto di SVT. Otro aña nos tin van plan di kumsa, manera komandant a menshoná, kumsa ku un grupo di mucha hòmber riba seis di mart i augustus si tur kos ta bon nos a kumsa ku e di dos grupo di SVT damas. Dus mi ta invitá tur e hóbennan òf mayornan òf famianan ku tin hóbennan ku e fonan ku e trayekto aki ta bon p'e, bin mas pronto posibel Marinierskazerne pa inskribí pa asina ku nan yunan tambe por kumsa ku e seleksie prosedura. No ta solamente inskribí, pero manera Sergeant Figaroa a menshoná, e hóben tin ku hasi diferente tèst promé ku nos kis un grupo. Un di e tèstnan ku ta hopi importante ta e tèst médiko. Djei ta sigui pa e parti fisiek, e tèst físiko i tambe kombersashonnan ku nos pa nos konosé e hóben tiki mas aserka. Pa asina ku ora ku nos kumsa na e grupo na mart, ya kaba nos tin informashon di e hóbennan nesesario pa nos start e grupo. Mi tin ku menshoná manera ke a ser puntrá tokante di e periodo di di e trayekto. Kada trayekto ta dura un aña largo den parti di den dos fasenan. Manera a wòrdu menshoná e promé parti ta e parti militar, semi-militar, unda ta focus mayoria riba e parti di disiplina, struktura, traha hopi den team. Mi hopi ta haya chèns tambe ora nan di traha riba nan mes i traha di mes komo grupo tambe. I ora ku nan kaba e promé kuater luna nan ta sigui di dos parti, ku ta e parti di enseñansa, nan ta bai haya diferente tipo di kurso, nan ta bai kore un stasje tambe na un kompania privá òf di gobièrnu. I tambe tur djaranson nan ta kinan na Niskazerne pa haña diferente trainingnan. Esei ta dura ocho luna. Ora ku nan finalisá nos ta wak tambe guia e hóbennan pa wak kiko vèrdè nan ke hasi, sea ta yuda buska un trabou òf si nan ke bai un skol sigui un opleiding nos ta prueba buska informashon tambe pa asina e hóben tin informashon pa por bai apliká na e diferente kursonan òf opleidingnan. Mi eksperensia ta hopi bon. E ta poko training duro, pero tur kos manera nan ta bisa tur kos ta tin su final. I ya, bo tin di bo parti i sigui pusha pa logra loke bo ke logra. Bon, nan ta wak mi, nan ta nan ta bisa, ah, nan ta kuminsá ku e wega, yama mi Cooperal, eseinan, pero kaminda ta asina, ya, mi ta splika nan un tiki kon e programa ta bai i di nan parti nan ta mustra tòg interesante kon e ta bayendo i parti di nan ta hopi kontentu pa mi mes tambe ku mi a disidí di kohe e desishon pa bai drenta den e opleiding.